Potensi kehilangan banyu atau non-revenue water di PAM Banjarmasin masih menjadi perhatian DPRD Banjarmasin. Kondisi jaringan perpipa nang sebagian tuha dinilai menjadi salah satu penyebab tingginya kebocoran banyu nang berdampak pada pelayanan hingga pendapatan perusahaan daerah. Komisi 2 DPRD Banjarmasin menyoroti tingginya angka kehilangan banyu atau non-revenue water di PAM Banjarmasin nang wayahini masih berada di atas batas ideal. Persoalan tersebut dibahas wayah rapat bersama jajaran direksi baru PAM Banjarmasin. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi wayah ditakuni memadahakan kondisi jaringan perpipa nang sebagian sudah beumur tuha berpotensi menyebabkan kebocoran banyu di sejumlah wilayah distribusi. Menurut Muhammad Faisal Haryadi, rasio kehilangan banyu PAM Banjarmasin wayahini tercatat lebih dari 28%, sedangkan batas ideal kehilangan banyu hanya sekitar 20%. Tingginya kehilangan banyu tersebut dinilai berdampak terhadap efektivitas distribusi banyu barasih lawan pelanggan serta berpengaruh pada pendapatan perusahaan. Komisi 2 DPRD Banjarmasin pun mendorong PAM Banjarmasin melakukan analisis wan pemetaan wilayah nang dianggap rawan mengalami kebocoran pipa. Langkah itu dinilai penting agar pembenahan jaringan perpipaan dapat dilakukan secara bertahap wan tepat sasaran. Potensi kehilangan air mereka juga masih cukup tinggi, 28 koma sekian persen tadi, sehingga batas rasio kita sekitar 20% batas apa, normal ya, normal, lumrah kehilangan itu, sehingga kami mendesak tadi bahwa melakukan analisis di mana lokasi-lokasi yang berpotensi kehilangan air kita yang cukup besar itu. Mereka tadi beralasan bahwa memang semuanya tergantung di perpipaan. Jadi pada saat pipa pecah, mereka menangani beberapa jam, dan beberapa jam itu ternyata menimbulkan kehilangan air yang cukup besar. Dari segi keuangan, berharap memang PTAM ini bisa menjadi penyumbang, salah satu penyumbang PAD kita, seperti itu. Sehingga ke depannya memang ada, apa namanya, beberapa gerakan-gerakan yang akan mereka ekspansi, khususnya ke pemasangan-pemasangan baru terkait perumahan-perumahan baru yang ada di Kota Banjarmasin. Muhammad Faisal Haryadi berharap direksi baru PAM Banjarmasin mampu menghadirkan langkah strategis wan inovasi gasan memperkuat sistem distribusi banyu sekaligus menekan potensi kerugian perusahaan.